Ayah, uang suami adalah uang istri juga, tetapi uang istri bukan uang suami. Bagaimana jika dalam berkeluarga, suami tidak mau jika disebut demikian? Apalagi jika seorang istri bekerja, suami memberikan tanggung jawab keluarga kepada istri, apakah kita harus sabar juga, Ayah, sementara istri menjadi beban? Mohon penjelasan, Ayah. Uang suami, uang istri. Uang istri bukan uang suami. Nyoe memang péng suami, péng istri, tapi kon mandum-mandum. Sekedar kewajiban batas nafkah. Arti jih meunyoe biet hana geujok mutang lakoe. Ha, payah bayeue. Meunyoe hana geupeumeu'ah, meudosa. Tapi dalam ukuran nafkah wajéb. Ha, karena wajéb. Cuman nafkah nyan bak soe? Bak lakoe. Berarti hinan pada harta suami ada hak istri. Harta istri hana hak suami. Nyang lheueh keudroe nyan. Tapi gét kamoe. Ha. Gét kamoe ga. Lheueh harta kamoe teukaron, iron hana. Kan? Jadi bèk bata-bata ni kamoe. Ha. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Ha, ureueng agam nyoe menjadi pemimpin di ateueh ureueng inong, penyebab jih memang Allah nyang peugét ureueng agam keu pemimpin. Teurimong. Neupeuleubeh lé Allah sebagai pemimpin ureueng inong. Wa bima anfaqu, yang kedua dengan sebab kewajiban biet nyoe nafakah. Na kewajiban geutanggong beuban. Ha, nyan hinan. Cuman inoe lam keuhidupan. Kadang ureueng inong berarti na nyang hana wajéb geubuet lé ureueng inong, ka geupeubuet. Cuma droeneuh ureueng inong nyang gét bèk neumita upah bak lakoe, neumita upah bak Allah. Jadi mencari ridha suami supaya untuk mendapat ridha Allah. Ilôn hana wajéb, ureueng wajéb lakoe. Nyoe mita ridha suami wajéb. Peuseunang até suami kadang antara bajée inong seunang até geuh mendapat ridha Allah. Nah. Cuma inoe na peue beban. Peue? Beban bak keureuja. Beban bak keureuja. Hai sabar hari. Hai kiban lé neupeugah teuma. Jadi istri yang baik kan lebih baik. Nyoe inong gét ureueng inong ureueng agam. Ya kan? Ha, ureueng inong kadang ureueng inong geujak u blang, teuwoe rumoh teumagun ka ureueng inong tok lom. Ureueng agam pajoh-pajoh mantong, teujak u blang sama-sama. Man, kon gét akai droe. Mana seunang gét akai droe. Peue susah teuma. Makin gét akai, makin seunang, makin tanyoe gét keu tanyoe lebih baik, kan lebih seunang. Nyoe ka makin brat gét tanyoe, makin beureugen teuh. Nyan salah udah. Cuma ureueng agam bèk sigai lé nyan ureueng inong. Cuman di geutanyoe ureueng inong sibagai laya di geutanyoe. Sama si laya laén bukan lakoe. Ya, jadi gaya tak tahu laya tapi gaya. Nyan kok gét akai meunan nyan. Hai, tasaba, tabunoe, saba, saba. Kan dia boleh dah buat saba kan? Ya, pai lom mita pahala saba-saba. Geujok lakoe leupah meuteureu akai. Saba. Kaca ngon keu ngon nyoe tamong syeuruga. Pakon lôn tamong syeuruga bak saba-saba ngon lakoe. Baca. Man dudoe, oh, kuat jeuet tak udép lom, tak saba lom. Jadi lagèe nyoe pahala, tak meurumpok pahala, pahala. Hawa tak mita lakoe brok angka. Nyoe keuneuk nyang saba lom, udép tinggai teuk dak saba lom. Beutôi meunan. Mah, nampak kisah lé, jameun ka lheueh kujok, han ka saba. Sabab musibah nyan soe teugeudi jok lakoe nyan lagèe nyan, meulaya lé. Allah, nyan jatah lé, berarti dia na jatah saba. Ya, jatah saba. Bèk tapike, bèk tapike meukawen nyan lagèe tanyoe hayal. Mon cit tanyoe meukamoe-kamoe ka peungalaman. Ya kan? Kon ata hayal jameun. Kon mandum-mandum. Jadi, kon. Ha. Cuman, meunyoe siap saba, ha, saba. Tetapi, suami meunyoe menzalimi istri tetap berdosa. Cuma droe meunyoe sayang suami, maafkan. Ha, gimana peugah cuma kalau nyan droe gitu nyan? Kan? Hai dia pilihan droe. Bah. Cuman hinan peureulèe lah. Nyang lagèe beureukat lam agama ka lheueh geuatô na hak dan kewajiban suami, setiap berumah tangga wajib mita ileumèe nyan. Bukan mau-maunya. Tapi tanyoe ureueng beriman, ureueng meuagama, hamba Allah, ikut aturan Allah, karena tanyoe akan tahu bak Allah. Itu yang benar.